Það getur bara tekið mörg svona skot. Bara eins mörg að vera. Nei, lá. Bara í fengjum. Hvað veit ykkur okkur þetta kom? Helst í kvöld. Gerði ekki með henni. Þetta er eitthvað mynd að kalla henni á það. Mamma. Þú veist að ég ætla ekki að taka ljóðu þig úr. Mér alveg sama. Maður hefur alltaf verið að pæla núna um þessi dag. Hvernig að því er til farið eftir að bræði því.